Azul merra fell-akent, fell-awen, tigawga ttwan tiliẓri n Berbère Télévision. Ass-agi ad nemmeslay d yiwen umusnaw ameqqran, d netta i la yettazzalen akken ad ɣ-d-yefk iwellihen amek ad nidir akken i iwata lḥal ur nettara iɣeblan. Wagi d Docteur Racid Ameqqran, netta c'est un formateur, daɣen ixeddem, iqeddec deg wannar-agi développement personnel, agmi-agi n yiman-ik, d annect-agi ad nemmeslay tameddit n wass-agi, daɣen netta d netta i d-yeslan takebbanit Smart Tech Consulting di tmura Marikan yedduklen. Nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ a Dda Racid, azul fell-ak. Yak ṣṣeḥḥa, azul, azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant mi txedmeḍ tinubga-agi-nneɣ. Ḥemmu-ldikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tazwara, nebɣa ad ɣ-d-tmeslayeḍ d acu d lmeɛna-s le développement personnel. Le développement personnel, ma yella truḥeḍ ar daxel n wul-ik, ad testeqsiḍ iman-ik. Ça veut dire, d anwa nekkini? D anwa nekkini, aniɣer ad tedduɣ? Voilà. Donc, ilaq, inat, ilaq ad d-terreḍ lǧawab n wul. Nekkini tura, ma yella tenniḍ-iyi-d d anwa keččini, ma yella nniɣ-ak nekkini d Racid Ameqqran n New York, ad k-skiddibeɣ. Mais ma yella nniɣ-ak d Racid Ameqqran n Udrar n Leqbayel, ad k-d-qqareɣ ṣṣeḥ. Donc, ma yella ad k-d-qqareɣ akka ṣṣeḥ, ǧehdeɣ. Axaṭer yemma, baba, lejdud-iw akked Sidi Ṛebbi, atnan yid-i. Mais ma yella nniɣ-ak nekkini d Racid Ameqqran izedɣen di New York, ur ǧhideɣ ara. C'est-à-dire, lejdud ur ten-yeɛǧib ara lḥal. Donc, le développement personnel-agi, ilaq ad tiliḍ d ṣṣeḥ, ilaq ad yili ṣṣeḥ zdaxel n wul-ik. Ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ ar zdat ma yella ur teẓriḍ ara d anwa keččini, ma yella ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ar zdat ma yella ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ. Voilà, ma yella ur teẓriḍ ara d anwa keččini. Amek ay yesnerni, amek ay yeẓder bnadem anwa d netta? Ben, hḍer akked wul-ik. Hḍer akked wul-ik. Ça veut dire, tura ma yella tḥussaḍ iman-ik ça va pas. Ça veut dire, ad teskiddibeḍ i yiman-ik. Wul-ik ad k-d-iqqar, ay argaz n lɛali, mačči waki, mačči d abrid iṣeḥḥan waki. Ma yella tḥussaḍ iman-ik, Allah ibarek, aql-ak bien et tout, ça veut dire que ul-ik ad k-d-iqqar, je suis d'accord, ad k-d-iqqar waki d abrid n lɛali. Ilaq bnadem mara mara ad iḥbes, ad isel i wul-is, acu ad k-d-iqqar wul-ik. C'est pour ça, di tmurt n Leqbayel, wigad ur ɣrin ara, wigad ur ruḥen ara likul, wigad ur sɛin ara les diplômes, ifen-aneɣ. Ifen-aneɣ. Ayɣer? Ixaṭer nitni atnan akk Sidi Ṛebbi, atnan akk d wulawen-nsen, atnan ad ttmeḥsisen i yiman-nsen. Atnan yid-sen. Ilaq ad tiliḍ yid-k bac ad telḥuḍ ar zdat. Ma yella telliḍ yid-k, aql-ik akked wul-ik, aql-ik akked Sidi Ṛebbi. Le développement personnel ur icudd ara ɣer tedrimt ar ssayan, icudd ar bnadem? Awa, bnadem, yettḥewwis ara. Icudd ara l'argent, icudd ara matériel. Ah, la, la, ma yella tḥewwseḍ amek ad tseggmeḍ iman-ik, idrimen ad d-asen. Ma yella tettḥewwiseḍ ɣef idrimen, ur tettaseggameḍ ara iman-ik. Iman-ik yezwar tadrimt. Ah oui, tezwir tadrimt. Tezwir tadrimt. I oui, xaṭer tura aql-ak teɣriḍ, tewwiḍ-d le doctorat. Aql-ak PDG, ya sidi, n tkebbanit, dans une grande entreprise. Voilà. I lɣaci di berra qqaren-as, oui, yesɛa le doctorat, atan PDG, lumeɛna txuṣṣ teqbaylit-is. Ur yessawaḍ ara ṣṣeḥ. Txuṣṣ teqbaylit-is. Non, ur yessawaḍ ara ṣṣeḥ. Ur yessawaḍ ara ṣṣeḥ. Ça veut dire yeskiddib. Tura ma yella lɣaci walan-k akka, ɣer neɣ teɣriḍ neɣ ur teɣriḍ ara, ur yeṣliḥ ara. Mi ad ddmeḍ yiwen ur yeɣri ara, mi d argaz, yessawaḍ ṣṣeḥ. Tzemreḍ ad tettkelleḍ fell-as. D winna yif win akken yeɣran di les universités timeqqranin. Xaṭer, mačči d ayen i tessneḍ i imeɛnen. D acu telliḍ i imeɛnen. Eh oui. di ddunit-agi, d acu ur ɣ-tettmuddu ddunit? Ur ɣ-tettmuddu ara ayen i nebɣa. Tesmuddu-yaneɣ-d d acu-yaneɣ. Ma yella d lɛebd imeɛnen, ddunit-agi ad k-d-tmudd ayen imeɛnen. Donc, mačči d ayen i nebɣa i ɣ-tettmuddu ddunit. Tesmuddu-yaneɣ-d d acu-yaneɣ deg wulawen-nneɣ. Llan wigad i k-iqqaren ur nezmir ara ad nesnerni iman-nneɣ, ma yella l'entourage diri-t. Ur zmireɣ ara ad snerniɣ iman-iw, ma yella ufiɣ-d la société, timetti, diri-tt, texṣer. Wigad-agi msakit, wigad yettxemmimen akka, qqareɣ-asen msakit. Msakit axaṭer mazal ur fhimen ara. Mais ma yef ad fehmen, surtout Iǧazayriyen, axaṭer nekkini ma hedreɣ ɣef Leqbayel, hedreɣ akk ɣef Iǧazayriyen, kif kif am ɣer kulla. Donc, wigad-agi msakit ur fhimen ara. Ur fhimen ara belli ayen yellan di berra akked wayen yellan zdaxel n wulawen-nsen mačči kif kif. Xaṭer ma yella zdaxel n wul-ik ḥaca ayen yelhan i yellan, di berra ḥaca ayen yelhan ara yilin. Ma yella deg wul-ik ḥaca ayen n diri i yellan, di berra ḥaca ayen n diri ara k-id-yasen. Tura nekkini, ma as-iniɣ tamurt-agi diri-tt, lɛibad diri-ten, d ixeddaɛen, d imakaren, d ikeddaben. Ayen ad d-qqareɣ akka irkel, atan zdaxel n wul-iw. Ɣef wacu akka ara heddreɣ akka? Mi zemreɣ ad k-d-iniɣ, tamurt-nneɣ tecbeḥ, lɛibad-nneɣ cebḥen, sɛan leɛqel yakk, qqar Allah ibarek, ẓran aniɣer ara leḥḥun. Kullec ad ibeddel. Kullec ad ibeddel. Acu i qqaren di le développement personnel? Qqaren-ak ma yella kullec yelha da, zdaxel n wul-iw, kullec ad yelhu da di. Mais ma yella kullec iɛewj zdaxel n wul-iw, kullec ad iɛewj di berra. Ayɣer? Xaṭer yella Sidi Ṛebbi deg wul-iw, Sidi Ṛebbi ata deg wul-iw. Ma yella ḥesseɣ-as, ma yella tebɛeɣ-t, kullec ad yelhu da di. Mi daɣen-nni, cciṭan atan deg wul-iw. Ma yella ḥesseɣ-as, ma yella tebɛeɣ-t, kullec ad yili d aberkan da dagi. Qqaren amek ad tesnerniḍ iman-ik, amek ad txedmeḍ, amek ad taweḍ s asirem-ik, ma yella s anda i terriḍ, ad blant tewwura, la fraude, iɣeblan, tamsalt-agi. Tura, la fraude ur ttaker ara keččini. Lekdeb ur skiddib ara keččini. Lxedɛa ur xeddeɛ ara keččini. Hata, d ayagi. Alors, ma yella ur txedɛeḍ ara keččini, tamurt n Lezzayer ad teḍs. Ma yella ur tukireḍ ara keččini, tamurt n Lezzayer, Sidi Ṛebbi, ad s-yini, lḥemdullah, lḥemdullah, atan yiwen meqqar ay ixeddem ayen ilhan. Xdem acu umi tzemreḍ keččini. Xdem ayen ilhan keččini. Ɣas llan les obstacles? Oui, xas llan les obstacles. Les obstacles-nni ad uɣalen ad ruḥen akk weḥd-sen. Mačči d les obstacles qui sont importants. Xaṭer les obstacles-agi, nesɛa-ten akk. Nesɛa-ten akk. Amek ad ten-tettqabaleḍ? Amek ad tettqabaleḍ les obstacles-agi? Est-ce que ad ten-tettqabaleḍ s imeṭṭawen zdaxel n wallen-ik, neɣ est-ce que ad ten-tettqabaleḍ am urgaz, am yelli-s n tfamilt? Ad trefdeḍ aqerru-k, ad s-tiniḍ, oui, tweɛrem dinna. Mais nekk iḥemmel-iyi Sidi Ṛebbi. Ay d-imudd lɛeqliya, amek ara ken-rreɣ dinna, comment je vais vous battre. C'est l'attitude. Amek ad tettqabaleḍ lecɣal i yellan di berra, qui est importante. Tura ma yella ad tettqabaleḍ les problèmes de manière positive, ça veut dire, am urgaz iṣeḥḥan, am urgaz yettamnen. Voilà, am urgaz yettamnen Sidi Ṛebbi. Amek i s-neqqar nekkni? Ur ttugad ara a yelli. Sidi Ṛebbi yid-m i yella. Ur ttugad ara a mmi, Sidi Ṛebbi atan yid-k. Xdem kan lxir. Lḥu ar zdat. Yelha nwali iman-nneɣ belli ma nettwaḥqar, ad neqqar nettwaḥqar, aqbayli tikwal neqqar belli nekkni nettwaḥqar. Yelha wannect-agi neɣ d lekdeb, d lekdeb, d lekdeb. Anwa k-iḥeqren akka? Xeddmen akka les excuses pour ne rien faire. Wigad-agi daɣen ssawaleɣ-asen msakit. Mi asma fehmen, asma mlilen akked urgaz am keččini, neɣ akked urgaz am nekk, neɣ akked lɛibad ifehmen le développement personnel-agi. Ad sen-fkeɣ kan yiwen n livre, xaṭer arrac-agi Leqbayel, Iǧazayriyen-agi, Allah ibarek, ils sont très intelligents. Wari-yasen kan un livre am wagi f le développement personnel, ad iwet aqerru-s, a yemma, yemma, anda ddiɣ acḥal ayagi? Acḥal ayagi ad dewwireɣ ur fhimeɣ ara. Awi-d kan ad ifhem, ad ifhem, ad iṭṭef abrid-nni, abrid yettawin ar ṣṣeḥ, abrid yettawin ar lferḥ. D annect-agi i yelhan. Ilaq ad fehmen lɣaci, mazal ur fhimen ara. D ayen, lḥaǧa-agi tura, le développement personnel-agi, d lḥaǧa tajdiṭ di tmurt-nneɣ. Tajdiṭ. Donc, ad tt-fehmen s leɛqel, s leɛqel, ad ttbeddilen. Uɣalen, amek i s-qqaren? Ma yella neǧḥeɣ, d nekk i ineǧḥen. J'ai décidé de progresser. D nekk, j'ai pris la décision-agi. Qqimeɣ zdaxel n wexxam ad ttxemmimeɣ, ɣriɣ yiwen n livre-agi, j'ai décidé belli ad neǧḥeɣ. Ɣas ttwaḥeqreɣ di berra, ɣas di berra ttwaḥeqreɣ, ɣas di berra ur sɛiɣ ara izerfan, ɣas, ɣas, ɣas. Bien sûr. Nekkini ula qrib ḥesseɣ, ur qad ttwaḥeqreɣ. Anɛam ih, anɛam ih. Ma yella iḥqer-ik yiwen, win i k-iḥeqren akken meskin, ur yefhim ara. Mi ad d-yas yiwen ad k-iḥqer, ad k-yini nekkini sɛiɣ lǧehd et tout ça, ad k-ḥeqreɣ. Meskin, ur yefhim ara. Mi keččini amek ad s-taruḍ? Ad s-tiniḍ, wah, meqqreḍ fell-i, Allah ibarek, tesɛiḍ aṭas les muscles, ur zmireɣ ara ad nnaɣeɣ akked ɛenṭer am keččini. Tweɛreḍ. Déjà, akka, déjà, s wawal-agi kan, déjà tɣelbeḍ. Surtout ma yella tkemmleḍ-as, ur fhimeɣ ara ayɣer akka tebɣiḍ ad yi-tḥeqreḍ keččini, pourtant d mmi-s n tfamilt, keččini ḥemmlen-k akk medden, keččini d argaz yesɛan awal. Ih, xas ma yella ur yesɛi ara awal, ad yuɣal ad yesɛu awal. Xas ma yella mačči d mmi-s n tfamilt, ad yuɣal d mmi-s n tfamilt, axaṭer thedreḍ-as, thedreḍ i wul-is. Ad d-yas yiwen ad k-iḥqer. Ad s-tiniḍ, semmeḥ-iyi ay argaz lɛali. Semmeḥ-iyi ay argaz lɛali. Nekkini ttwaliɣ-k d mmi-s n tfamilt, mačči d win yettaḥqaren. Axaṭer tesɛiḍ lefhama, Allah ibarek. Dayen, dayen. Twalaḍ? D wagi mu qqaren le développement personnel. C'était un obstacle. Mais tqubleḍ s ssiyasa, tqubleḍ s wawal aẓidan, akken iqqar Ayt Mangellat. Tqubleḍ s wawal aẓidan. Donc yuɣal ẓid. Yuɣal yebɣa ad yesru. Ak-iqqar semmeḥ-iyi. Donc, ayen yeḍran ad yeḍru di berra-ina. Ma yella deg wul-iw, ḥaca ayen yelhan i yellan, kullec ad yuɣal yelha. Alors, le développement personnel-agi, acu i yeqqar? Yeqqar-ak, ma yella tebɣiḍ ddunit-ik ad tbeddel, beddel, ay argaz lɛali. Amek, amek, amek? Ma yella tebɣiḍ ddunit-ik ad tbeddel, beddel, uɣal telhiḍ, ddunit-ik ad tuɣal telha. Sak tuɣal ar tmuɣli-k s iman-ik, d annect-agi ak-d-ifken tamuɣli n ddunit? Aɛṭik ṣṣeḥḥa, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen yellan deg wul-ik, yax, amek i nebda, ay argaz lɛali? Nniɣ-ak belli ddunit-agi ur ɣ-tesmuddu ara ayen i nebɣa. Tesmuddu-aneɣ-d ayen i neswa deg wulawen-nneɣ. Tura, yemma-k tura, yemma-k attan d tamɣart, attan di tmurt. Ma yella ur s-tefkiḍ ara lqima, umumi-k, umumi-k. Tenniḍ-d yiwwas yiwen n wawal. Ih. Tenniḍ-d yiwwas yiwen n wawal deg la conférence, bum, la conférence, tenniḍ-d, je suis milliardaire. Iwacu d-tenniḍ awal-nni par rapport i yemma-k, par rapport tawacult-inek? Axaṭer ma waliɣ yemma d lferḥ ameqqran. Ma waliɣ yemma, ad tt-ṭṭfeɣ akka gar ifassen-iw, ad s-iniɣ ur ttugad ara, aql-aɣ da, ayen i kem-ixuṣṣen aql-aɣ da, ur ttugad ara. Ma tiniḍ akka i yemma-k, ma tiniḍ akka i lɛebd ameqqran, ad txedmeḍ lferḥ zdaxel n wul-is, ad yuɣal yeǧhed. Xas ma yella yehlek, lehlak-nni ad inqes. Tfehmeḍ neɣ ala? Donc, nekk ma yili akked yemma, ilaq ad beddeɣ fell-as. Ma s-d-aɣeɣ lqahwa i yemma, par exemple, ad s-d-aɣeɣ lqahwa. Ur ttruḥuɣ ara ad d-aɣeɣ lqahwa-nni yeswan 100 dinar. Ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ lqahwa yelhan ɣlayen. Axaṭer d yemma. Mi ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ tteffaḥ, ur ttesɛeɣ ara tteffaḥ-nni rxisen, d aṭuṭaḥ akkenni, rẓag et tout ça. Ad d-aɣeɣ tteffaḥ-nni yelhan, ɣlayen. Nettat ma twali akka, s-tini d lqima, tefkiḍ-as lqima i yemma-k. Ma ur tefkiḍ ara lqima i yemma-k, d acu-k keččin? D acu-k, d acu-k? Ma ur tefkiḍ ara lqima i baba-k, d acu-k? D acu-k? Donc, le développement personnel yebda daki. Lqima d'abord deg uxxam. Xaṭer aṭas i k-iqqaren, ah, yemma d tamɣart, attan di tmurt, ur sɛiɣ ara lweqt ad ruḥeɣ ad tt-id-waliɣ. D acu-k, d acu-k keččini? Amek akka? Les présidents ttruḥun ad walin yemma-s, kra teqqareḍ ur sɛiɣ ara lweqt. Azekka-yin ad truḥ, mbeɛd ad tkumaṣaḍ ad tettruḍ weḥd-k. Ddeɛwa lxir. Ma tefka-yak yemma-k ddeɛwa lxir, dayen, iberdan akk ad ldin. Tiwwura akk ad ldint. Ih, ad ldint akk tewwura. Mi mačči ɣef ddeɛwa lxir i nxeddem akka, nxeddem akka xaṭer nebɣa ad nexdem akka. Mačči ɣef ddeɛwa lxir. Tura ddeɛwa lxir, ma tmudd-ak ddeɛwa lxir, tant mieux. Mais ad tbedduḍ fell-as, axaṭer tḥemmleḍ-tt, axaṭer tebɣiḍ ad tbedduḍ fell-as. D acu i yeḥwaǧ umeqqran seg ilemẓi? Ameqqran, d acu i yeḥwaǧ seg ilemẓi? Ma yella yiwen meqqar di leɛmer, d acu i yeḥwaǧ seg ilemẓi? Lemḥibba, lemḥibba, leqder. Lemḥibba, leqder, daɣen ḥessas, ḥessas. Ayɣer? Xaṭer atan weḥd-s. Ma truḥeḍ ar ɣur-s keččini, ad s-tḥesseḍ akka, ad teqqimeḍ akka d tama-is. Qqim kan d tama-is, ḥessas. D aya. Awi-yas-d ayen yeḥwaǧ, qqim d tama-is. Mačči ad s-d-tawiḍ ayen yeḥwaǧ ad truḥeḍ tout de suite. Qqim. Qqim akked-s. Nekkini ad d-aseɣ, ad qqimeɣ, ad gganeɣ akka d tama n yemma di tmurt. Ma d tini d lqima tameqqrant. Umbeɛd ayen ad s-d-tawiḍ, il passe en deuxième position. Mais ad d-tawiḍ, Allah yeččur, ad tesserseḍ, ad truḥeḍ, umumik. Donc, imeqqranen ḥwaǧen lqima, ḥwaǧen lemḥibba, ḥwaǧen msakit, ilaq ad sen-tiniḍ ur ttaggadet ara. Voilà, ma yella tella keččini dinna, ad teṭṭfeḍ yemma-k akka gar ifassen-ik, ad s-tiniḍ ur ttaggadet ara, dayen. Dayen, d acu i k-ḥwaǧen. Xaṭer ttaggaden, ttaggaden. Imeqqran yettaggad? Bien sûr, yettaggad lehlak, yettaggad lmut, yettaggad la solitude. Eh ben, argaz imeqqren ma yili ad iqqim akka deg wusu, ad d-ikker ɣef 2 n ṣṣbeḥ, yettaggad. Ad d-ikker akka, ad d-yuki ɣef 2 n ṣṣbeḥ, yettaggad. Mi ma d-imekti belli mmi-s ata da, mmi-s yusa-d iwala-t, ata mazal-it daki, dayen. Donc, ad teqqim akken deg wul-is pendant 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois. C'est que ddunit. D bnadem yeḥwaǧ tayet. Ddunit d lemḥibba. D lemḥibba, lemɛawna. Ilaq ad tɛawneḍ, ilaq, akken yeqqar, yella yiwen, isem-is Saɛdi. Saɛdi, c'est un grand, enfin, islamophobe, je pense que c'est comme ça qu'on le dit. Islamologue neɣ islamophobe? Islamophobe, voilà, merci beaucoup. Islamologue neɣ? Ixeddem, il est dans l'islam. Islamologue. Voilà, le soufisme, islamologue, merci beaucoup. Donc, iqqar-ak, alors, en français, il est qu'à chaque fois que vous faites sourire le cœur d'un être humain, c'est mieux que 10 000 prières. C'est-à-dire que, ma yella thedreḍ, ma yella tessneḍ amek ad tedduḍ akked lɛibad, ma yella tesferḥeḍ deg wul-is, xir n umelyun les prières. Ma yella tesferḥeḍ lɛebd deg wul-is, xir ma truḥeḍ ar lǧameɛ ad teẓẓalleḍ 200 neɣ 1000 fois. C'est très, très important. D'ailleurs, tella yiwet, ḥekkun-tt-id akka medden si zik. Seg win asmi llan en Égypte, les pharaons, yella yiwen ixeddem akka la religion, yeṭṭef-it lfaraɛun, iḍegger-it lḥebs. Netta yesɛa acu yexdem. Iḍegger-it lḥebs, yeqqim dinna plus de 25 ans, 25 sna di cellule weḥd-s. Yettu akk ddunit amek tella di berra. Yiwet tikkelt, ɣef lǧihat akka n 3 n ṣṣbeḥ, yuki-d, iwala winat, un ange, lmalayek. Iwala lmalayek ay yettaru deg winat, di tektabt. Taktabt-nni n ddheb, assilu-nni n ddheb. Yuki-d akka, yenna-yas lmalayek: "Acu ad tettaruḍ akka?" Yenna-yas: "Ad ttaruɣ ismawen n lɛibad i iḥemmlen Sidi Ṛebbi." Yenna-yas, wagi isem-is Abu Adem. Abu Adem yenna-yas: "Qabel kan ma yella isem-iw dinna, isem-iw Abu Adem, qabel kan ma yella isem-iw dinna." Iqubel, yenna-yas: "Ulac isem-ik da." Yuɣal Abu Adem-agi meskin yettru. Azekka-inna, ɣef 3 n ṣṣbeḥ daɣen kif kif, yuɣal-d. Lmalayek-nni yuɣal-d. Yuɣal-d s tektabt meẓẓiyet, mi tecbeḥ aṭas, xaṭer tesɛa kra lyaman, akked ustilu daɣen meẓẓiy, mi yecbeḥ, yesɛa lyaman, d ddheb ikemmel. Yenna-yas: "I wass-agi, acu ad tettaruḍ akka?" Yenna-yas: "Ass-agi ad ttaruɣ ismawen n wigad iḥemmlen atmaten-nsen akked yessetma-nsen." Yenna-yas: "Greɣ-ak Ṛebbi, qabel kan ma yella yisem-iw." Yenna-yas: "Isem-ik ata dagi, yaru-k d amezwaru." Yenna-yas: "Ma yella d amezwaru di la liste-agi, d amezwaru deg winat di les listes irkell." Ça veut dire, ak-iqqar Sidi Ṛebbi, ma yella tebɣiḍ ad yi-tḥemmleḍ nekkini, ḥemmel atmaten-ik akked yessetma-k. Ma yella tebɣiḍ ad truḥeḍ ar lǧennet, awi-tt yid-k. Ça veut dire, suffeɣ-itt-id dagi. Amek? Xdem lxir. Ɛawen wiyaḍ. Ad ldint akk tewwura. Et d'ailleurs, yella daɣen yiwen, c'est un philosophe américain, isem-is Joseph Campbell, yenna-ak: "If you follow your bliss, doors will open where there were only walls." Ma yella ad tḥesseseḍ i wul-ik, ad ldint tewwura anda llan ḥaca leḥyuḍ. Ma yella ur tesɛiḍ ara lecɣal-ik deg wul-ik, yesɛa acu tesɛiḍ. Ilaq ad tamneḍ, ad tamneḍ deg yiman-ik, ad tamneḍ di lɛibad ukud ad tɛaceḍ, ad tamneḍ di Sidi Ṛebbi. La conscience. La conscience. Ma yella la conscience telha, aql-ak telhiḍ akked la conscience-ik, ad truḥeḍ s axxam, ad tqableḍ iman-ik di lemri. Tessiniḍ, aql-i daki, la kra xedmeɣ. Allen-ik ad k-d-inin yesɛa acu txedmeḍ, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ ad teṭṭseḍ am lmalayek. Mais ma yella allen-ik nnan-ak-d tesxeṣreḍ, teskiddbeḍ, tukreḍ, texdeɛḍ, terwi fell-ak. Donc, ilaq merra merra ad tqableḍ ul-ik. Est-ce que tferḥeḍ? Tenniḍ-d liwel awal, ad tesmuzgteḍ iman-ik. Ih, exactement. Xaṭer ma yella yeffeɣ-d yiwen daki di Lezzayer, d'ailleurs, ixeddem akka. Yesɛa cut i ttuggadeɣ. Nnan-as: "Ayɣer?" Yenna-yas: "Axaṭer yesɛa acu xedmeɣ. Yesɛa acu xedmeɣ. Yesɛa acu sxeṣreɣ. Donc, acu yugadeɣ, ayɣer yugadeɣ?" Tqableḍ, ay. Ih, ad tugadeḍ ma yella tesxeṣreḍ lḥaǧa. Ma yella tukreḍ, txedɛeḍ, tenɣiḍ. Yenna ad tugadeḍ. Mais ma yella yesɛa acu txedmeḍ. Lḥemdullah, lḥemdullah. C'est pour ça i k-qqaren, ma yella kullec yelha deg wul-iw, kullec yelha di berra. Ad d-fkeɣ kra les statistiques, mačči d les chiffres exacts, mais tura le suicide yeqwa ɣur-neɣ. Seg wass ar wayeḍ, aṭas i ineqqen iman-nsen, c'est des jeunes, 14 iseggasen, d ilmeẓyen, 24, 30 sna, les statistiques tura d nitenti i d-yettaken yal ass. D acu la yessawaḍen bnadem iman-is, il est jeune, meẓẓi, neɣ yesɛa tawacult-ines, ihenna, ad ineɣ iman-is? Le suicide. Amek ay lḥal zdat? Le suicide, timenɣiwt, neqqen iman-nsen lɣaci. Il y a beaucoup tura des suicides tura di tmurt n Lezzayer, yeqwa. Yuli aṭas le Ih, xaṭer ur fhimen ara, ur fhimen ara. Bac i yessaweḍ yiwen, aṭas i ixeddem daɣen les tentatives de suicide. Ih, semḥ-iyi. Xaṭer yeǧɛel belli ma yella yenǧeḥ, d ayen yellan di berra ara t-iɛawnen ad yenǧeḥ. Ur yefhim ara. Ur yefhim ara belli ma yella yenǧeḥ, ad yenǧeḥ xaṭer yettkel ɣef yiman-is. Ilaq di ddunit-agi ad tettekleḍ ɣef yiman-ik. Ad tesɛuḍ leɛqel, ad tettekleḍ ɣef yiman-ik. Amek ad tesɛuḍ leɛqel? Ilaq ad tettxemmimeḍ kan ɣef wayen ilhan. Ma yella tettxemmimeḍ kan ɣef wayen ilhan, ḥaca ayen ilhan ara yeḍrun di ddunit-ik. Tura ma yella tettxemmimeḍ ɣef leḥwayeǧ n diri, ḥaca ayen n diri ara yeḍrun di ddunit-ik. C'est pour ça qqaren-ak, vous êtes ce que vous pensez. Keččini d ayen ad tettxemmimeḍ. Ma yella ayen ad tettxemmimeḍ ilha, ddunit-ik ad telhu. Ma yella ayen ad tettxemmimeḍ diri-t, ddunit-ik ad tili diri-tt. D anwa i d amɛellem dagi? D anwa i d amɛellem? D nekk neɣ d wiyaḍ? D nekk i d amɛellem. Ayɣer? Xaṭer yefka-yi Sidi Ṛebbi leɛqel. I leɛqel-agi, ilaq ad t-ceggɛeɣ ɣer wayen ilhan. Donc, d acu keččini? Ma yella ad tettxemmimeḍ ayen ilhan, telhiḍ. Ma yella tettxemmimeḍ ayen n diri, diri-k. Ma yella tettxemmimeḍ ayen ilhan, ddunit-ik ad tili telha. Ma yella tettxemmimeḍ ayen n diri, ddunit-ik ad tili diri-tt. Ger-ak Ṛebbi, ini-yi-d d anwa i d amɛellem dagi? D keččini. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. La tour de contrôle atta dagi. Mi lɣaci ilaq ad fehmen akka. Lɣaci neqqen iman-nsen axaṭer ǧeɛlen d lwali, neɣ d lmaire, neɣ d le chef de daïra, neɣ d le président de la République, neɣ d l'armée algérienne, neɣ d Donald Trump, neɣ d monsieur Emmanuel Macron, ur bɣin ara ad neǧḥen. Ça n'a rien à voir. Ma yella ur tenǧiḥeḍ ara, yiwen kan i ilaq yeɛni ad tattakiḍ iman-ik. Nekkini asmi sɛiɣ 18 ans, 19 ans, di tmurt, qqareɣ-as ma yella ur nǧiḥeɣ ara, d la faute n l'Algérie. Ma yella ur nǧiḥeɣ ara, d la faute n l'Afrique. Ma yella ur nǧiḥeɣ ara, d la faute n l'économie algérienne. Ma yella ur nǧiḥeɣ ara, d la faute n baba meskin, i t-irḥem Ṛebbi. Ma yella ur nǧiḥeɣ ara, d la faute n yemma meskint. Ma yella ur nǧiḥeɣ ara, d la faute n winat imeddukal-iw, xaṭer d iḥessaden. Ey, asmi faqeɣ. Ey, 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 ey. Ey, a ziɣ ma yella ur nǧiḥeɣ ara, mačči d la faute n wiyaḍ. D la faute-iw nekk. D nekk i d aɣyul. Asmi fehmeɣ akka, ǧǧiɣ ayen n diri, ruḥeɣ ar wayen ilhan. Ǧǧiɣ ṭṭlam, ruḥeɣ ar trisiti. Ǧǧiɣ inat, la pauvreté, ruḥeɣ ar la richesse. Ǧǧiɣ cciṭan, ruḥeɣ ar Sidi Ṛebbi. Asmi fehmeɣ lecɣal-agi, asmi fehmeɣ belli d nekk. Ma yella ur nǧiḥeɣ ara di ddunit. Mačči yessawaḍen bnadem ad yili fragile. Parce que axaṭer ma yiwen ad ineɣ iman-is, ça veut dire yuɣal yeɣli, fragile. D acu i la yessawaḍen bnadem ad yili fragile? D afham-agi yefhem iman-is, neɣ d temsal nniḍen? Non, fragile, mačči physiquement. On peut pas être fragile. Zdaxel, zdaxel. Ih, deg uqerru-s, il est fragile. Xaṭer, il y a des fois, tafeḍ un couple ɛicen akkenni, ttawilat akk, yiwen ad ineɣ iman-is. Izmer ur msefhamen ara, izmer ur sɛin ara axxam, izmer, tagi d ddunit. D acu yessawaḍen bnadem ass-agi ad yeddem une décision, ad ineɣ iman-is? Xaṭer yettxemmim ar wayen n diri. Tura nekkni tura, semmeḥ-iyi, nekkni tura, ma yettqabaleḍ akka nekkini tura, ma yettqabaleḍ. Daki, yella lmalayek. Daki, yella cciṭan. Waki Sidi Ṛebbi i yebɣan akka. Akka. Tura akka, ma k-tqabaleḍ akka tura keččini. Daki, l'épaule droite, yella lmalayek d amellal. L'épaule gauche, yella cciṭan d aberkan. Sin-agi, ttnaɣen gar-asen toute la journée, bac akken ad ẓren d anwa ay dirijin ddunit-ik. Alors, yiwet tikkelt, nnan-as i wergaz ameqqran, nnan-as, puisque sin-agi daymen ttnaɣen gar-asen, bac akken ay dirijin, d anwa i yesserbaḥen? Acu i s-yenna umɣar-nni? Yenna-yas, win i yesserbaḥen, d win i mu ttmudduɣ lmakla. Yessefcel lmakla-agi. Ttxemmim. Ma yella ttxemmimeɣ ayen ilhan, ad ttmudduɣ lmakla umellal, ad uɣaleɣ am netta. Ma yella ttxemmimeɣ ayen n diri, ad ttmudduɣ lmakla uberkan, ad uɣaleɣ am netta. Tura wigi neqqen iman-nsen, ttmuddun lmakla uberkan. Ḥbes, mudd lmakla umellal i lmalayek. Alors tura wigad-agi, ad truḥeḍ di Google. Yella Google tura. Ad txedmeḍ loup noir contre loup blanc sur les épaules de l'être humain. Ɣer, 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 ɣer. Au lieu daymen TikTok, gwinat di téléphone-ik. Xdem ayen ila, xdem le développement personnel. Xdem, acu d-yenna akken monsieur, winna-nni, uqcic-nni i d-yusan si New York, acu d-yeqqar, illa lmalayek dagi blanc, illa cciṭan dagi noir. A win i mu tefkiḍ lmakla, d winna ara k-yawin ar lǧennet neɣ ar tmes. Acu-tt lmakla-agi? C'est les pensées. Amek ad ttxemmimeɣ? Ma yella ttxemmimeɣ lxir, ayen ilhan, ayen iṣelḥen, aql-i ttmudduɣ lmakla umellal, ad uɣaleɣ am netta. Ma yella daymen ad ttxemmimeɣ ar wayen n diri, par exemple le suicide, ɛreḍ tenɣiḍ iman-ik, parce que aberkan-nni yuɣal d leɛǧeb. Amellal-nni yuɣal meskin, meskin yezmir même pas ad yerr nnefs. D kečč i d amɛellem à travers ayen ad txemmimeḍ. Vous êtes ce que vous pensez. Keččini d ayen ad txemmimeḍ deg uqerruy-ik. C'est rien d'autre. D ayen ad txemmimeḍ. Ad txemmimeḍ ɣef ayen ilhan, ayen ilhan ad k-id-yas. Ad txemmimeḍ ɣef ayen n diri, ayen n diri ad k-id-yas. Deg uḥric wis sin, mazal nkemmel awal akked Docteur Racid Ameqqran. Qqimet yid-neɣ, ad f-nesteqsi ɣef aṭas n temsal. Qqimet ur ttruḥu fell-ak kan akka. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen s aḥric wis sin n temlilit n tmeddit n wass-agi. Mazal yid-neɣ Docteur Racid Ameqqran, netta i d-yuɣalen deg uḥric amezwaru ɣef leqder, ɣef yiman-ik, yeqqar ma yella tmuqleḍ iman-ik zdaxel n wul-ik, tenniḍ tumneḍ s yiman-ik, d acu i k-yessawḍen ad tennarniḍ ar zdat, yeqqar ur ttmuqul ara acu yeḍrun di berra, muqel kan s iman-ik akken ayen tebɣiḍ ad t-tawḍeḍ. Yuɣal-d ɣef aṭas n temsal. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef aṭas, tudreḍ-d lewli leḥseb, tudreḍ-d aṭas n temsal. Uqbel ad nruḥ à la gestion des conflits, d asteqsi axaṭer amek ara frunt timsal di tuddar, amek ara frun iɣeblan. Maca bɣiɣ ad k-id-uɣaleɣ yiwen n wawal mi d-tudreḍ lewli leḥseb. Ass-agi, di tmetti-nneɣ, llan wigad ak-iqqaren i yessexdamen awal-agi iḥeckulen. Ur rbiḥeɣ ara axaṭer xedmen-iyi iḥeckulen. U nehlek deg uxxam axaṭer sersen-aɣ-d iḥeckulen. Yelha ad nhedder ɣef iḥeckulen d leḥsed di tmetti-nneɣ, neɣ d acu i ɣ-issawḍen, nexṣer, ixṣer lbak d iḥeckulen, ayen yeḍran d iḥeckulen. Annect-agi, yella win iheddren cek i tmetti-nneɣ. Il existe uḥeckul neɣ ulac-it s tmuɣli? Ulac, ulac aḥeckul. Ulac. Aḥeckul d cciṭan. Voilà. Alors, llant temɣarin n Leqbayel zik, timɣarin un peu partout, ad ruḥent, ad d-ddment amqerqer ḥaca-k, ad s-gezment akka tiqjirin, ad d-ddment ciṭṭaḥ leḥcic sya dagina, ciṭṭaḥ tassemt syaki, ad sxelḍen akka akka, ad ssewwen, ad xedmen di lḥerz, umbeɛd ad s-inin, ruḥ ar wa dagina, xdem-as akka tlata tikwal ar s afus-is, voilà, wagi d aḥeckul. Tura ma yella mazal lɛibad ad ttxemmimen akka, amek tebɣiḍ ad lḥun ar zdat? Aḥeckul atan deg uqerru-k. Xdem ayen ilhan, ur ttugad ara. Llan, ula di Lqur'an llan. Acu i k-qqaren? Qqaren-ak ur ttuggadeɣ ara a Sidi Ṛebbi ɛzizen, xaṭer aql-ak yid-i. Ur ttuggadeɣ ara a Sidi Ṛebbi ɛzizen, axaṭer aql-ak yid-i, aql-ak yid-i, aql-ak yid-i. Anda yella uḥeckul, ad tenɣeḍ din din. Ulac iḥeckulen-agi. Ça n'existe pas. Ma yella tettamneḍ ɣef iḥeckulen-agi, ça veut dire ur tebɣiḍ ara ad telḥuḍ ar zdat, ur tebɣiḍ ara ad tbeddleḍ. C'est une excuse. Ayɣer akka ur d-yewwi ara lbakalurya? Xedmen-as aḥeckul. Ah, ya bala. Ur d-iwwi ara lbakalurya, xaṭer balak iɣra mliḥ, asmi d-iwweḍ l'examen-nni, ur irépondit ara comme il faut. Hada ma kan. D'ailleurs, ad d-tawiḍ les copies, ad tent-tmudd akk i tlata rebɛa lɛibad, ad tqablen, ils vont arriver à la même conclusion. Ma yella yiwen ijweǧ, yebra, axaṭer d tiṭ. D tiṭ. Je dis, d tiṭ-agi. D acu-tt tiṭ-agi? S tiṭ-ik meḥsub lɛebd ad yuɣal ad ibru i tmeṭṭut-is axaṭer d tiṭ. Axaṭer d aḥeckul. Mais non. Yebra pour une raison ou pour une autre. Il faut découvrir la raison-agi. Alors, di le développement personnel, tella acu mu qqaren la loi de la compensation. Ça veut dire Leqbayel, amek i k-qqaren? Ayen txedmeḍ ad tafeḍ. Amek, ɛawed, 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 semmeḥ-iyi. Ayen txedmeḍ ad tafeḍ. D acu txedmeḍ? Ah, cause et effet. Les conditions, c'est les effets, et les pensées-ik, c'est la cause. Si tu as pensé négatif, txemmeḍ ayen n diri, ad iḍru. Txemmeḍ ayen yelhan, ad iḍru. C'est la loi de la compensation. Leqbayel, d Leqbayel i d-yessufɣen le développement personnel. Le développement personnel est kabyle. Amek il est kabyle? Axaṭer qqaren-ak ayen txedmeḍ ad tafeḍ. Ɣef wawal-agi i yuɣal développement personnel. Oui, monsieur. Ayen txedmeḍ ad tafeḍ. Iɛraben qqaren-ak, ma yenfeɛ ɣir ṣṣeḥ. Oui, monsieur. Di Marikan qqareɣ-asen akka. Qqareɣ-asen le développement personnel a débuté chez nous, à travers deux phrases monumentales. D awal-agi i yebnan, i Oui, monsieur. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Ayen txedmeḍ ad tafeḍ. Xdem lxir, ttu-t. Xdem ccer, mmekti-t-id. Ça veut tout dire. Kečč i d-thedreḍ ɣef iḥeckulen. D acu txedmeḍ? Ayen txedmeḍ ad tafeḍ. Xdem ayen ilhan, ḥaca ayen ilhan ara k-id-yasen. Xdem ayen n diri, imir-nni ad tafeḍ les excuses. D aḥeckul i ixedmen. Llan kra qqaren-d wiyaḍ ur k-ibeqqun ara ayen ilhan. C'est pas vrai. Amek akka? I win ama yesɛa ayen n diri, akka d-nebli wuli, yella win yesɛan ayen ilhan, win yesɛan ayen n diri. Mais amek lɛebd wayeḍ ad k-yebɣu ayen n diri? Ur yezmir ara, xas ma yella yebɣa ur yezmir ara. Ayɣer? Xaṭer kečč d amɛellem uqerru-k. Ɣas yebɣa, ur tettamneḍ ara. Ur tettamneḍ ara, ur tettaǧǧaḍ ara, ur tettaǧǧaḍ ara. Amek akka, amek akka? Puis, d ayen ad ttxemmimeɣ deg uqerru ara yeḍrun. Donc, amek ad d-yas wabɛaḍ ad k-yebɣu ayen n diri? Ur yezmir ara, xas ma yella yebɣa ur yezmir ara. Amek ad d-yas wabɛaḍ ad k-yebɣu ayen yelhan? Ur yezmir ara. Ḥaca kečč i izemren, ḥaca keččini ara izemren ad tebɣuḍ ayen yelhan i yiman-ik, ḥaca keččini i izemren ad tebɣuḍ ayen diri i yiman-ik. Wiyaḍ ur zmiren ara. Ils peuvent pas. Xas ma yella yebɣa ad k-iɛawen yiwen, ur yezmir ara ad k-iɛawen. Ḥaca keččini i izemren ad k-tɛawneḍ iman-ik. Bon, ata ad d-taseḍ ar ɣur-i, ad d-tiniḍ ḥwaǧeɣ lxedma. Ad ruḥeɣ, par exemple, ar Cevital, xaṭer Cevital ttɛawanen lɛibad, ad s-iniɣ a weddi sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, est-ce que tzemrem ad s-txedmem un poste, axaṭer meskin yesɛa la famille et tout ça. Balak ay qeblen, balak ay qeblen, ad s-fken lxedma, ad s-fken la paie, ad s-fken un poste. Umbeɛd ad yuɣal dinna ad yeskiddib, ad yettaker, donc tɛawneḍ au début. Mais daki, di lxedma-is, ur iɛawen ara iman-is. Donc ad yexṣer. Fehmeḍ? Donc, c'est pour ça que qqareɣ ur zmiren ara ad k-ɛawnen wiyaḍ. Xas ma ɛawnen-k, ldin-ak tawwurt, ilaq tawwurt-nni i k-d-ldin akken, ilaq ad tiliḍ d argaz. Tteklet fell-i. Ma heddren lɣaci fell-i, ḥaca ayen ilhan. Voilà, donc, ur zmiren ara lɛibad ad k-bɣun ayen n diri. Xas ma yella kan teǧǧiḍ-ten. Par exemple, ad k-inin wa dagi-nna iban ubrid-is, yettawi lḥebs, ma yella tumneḍ-ten, ad txedmeḍ ḥaca ayen n diri ara k-yawin ar lḥebs. Mi tzemreḍ ad sen-tiniḍ, non, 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 nekk d mmi-s n tfamilt, d axeddam, yella Sidi Ṛebbi yid-i, ḥaca ar lǧennet ara lḥuɣ, ḥaca ar wayen yelhan ara lḥuɣ. I tikwal ad tesleḍ, même tura llan ttawilat-agi n l'internet, tfeḍḍreḍ-d Liwli, llan ttawilat n l'internet, llan daɣen kra di tmetti, yezmer yiwen ad k-d-yini awal n diri, ad k-yessefcel, ad k-yerreẓ. Annect-agi daɣen ad s-tḥesseḍ neɣ ur s-tettḥessiseḍ ara i wannect-agi? Ma yella teẓriḍ, ur yezmir ara ad k-yerreẓ. Un inconnu? Xas ma yella teǧǧiḍ-t. Ur yezmir ara ad k-yerreẓ. Ad k-yerreẓ kan ma yella teǧǧiḍ-t ad k-yerreẓ. Ma tqebleḍ keččini? Ma yella tqebleḍ ad k-yerreẓ. Sɛad ad d-yas yiwen di taddart neɣ deg ubrid akka d-tenniḍ, ad k-d-yini ayen n diri, ad k-yini ur tecbiḥeḍ ara. D amedya. Ma ad k-yini yiwen keččini diri-k. Ma tebɣiḍ keččini ad k-yerreẓ, ma teǧǧiḍ-t? Tura, ad k-d-yini yiwen diri-k. Ad k-d-yini yiwen diri-k. Ma yella tumneḍ-t, ad k-yerreẓ. Akka. Mais keččini, teẓriḍ belli telhiḍ. Donc, acu ad s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ, ay argaz lɛali, keččini d mmi-s n tfamilt, di leɛmer-iw ur k-sliɣ theddreḍ akka, ur fhimeɣ ara amek akka, pourtant keččini ḥemmlen-k akk medden, ad yuɣal ad indem. Netta yenna-yak kan akka bac akken ad k-izɛef. Aywa, mais qqaren-ak Iṛumyen, personne ne peut vous blesser dans votre amour-propre sans votre permission. Tefkiḍ-as permission. Tefkiḍ-as tasarut. Tefkiḍ-as tasarut. Tura, par exemple, ad d-yas yiwen, ad k-d-yini, keččini d lmesxera. Kečč ad tekkseḍ lvista-ik, ad tḥewṣeḍ aẓru, akken ad tesserẓeḍ aqerruy-ik. Ihi. Waki d lehbala. Teǧǧiḍ-t ad k-yerr dinna d cciṭan. Tuɣal d cciṭan. Ayɣer? Axaṭer yenna-yak-d sin imeslayen. Imeslayen-nni mačči inek, ines. Ur ten-ttarra ara d ayla-ik. Amek as-taruḍ? D'abord, le sourire-nni-inek, Allah ibarek, le sourire. Ad s-tiniḍ, wellah a sidi, ma fehmeɣ ddunit-agi, amek aqcic am keččini, Allah ibarek, mmi-s n tfamilt am keččini, ay tettargameḍ. Wellah ma fehmeɣ. Xas ma yella mačči d mmi-s n tfamilt, ad yuɣal d mmi-s n tfamilt. Xas ma yella diri-t, ad yuɣal yelha, axaṭer iles aẓidan, akken iqqar Ayt Mangellat, ildi akk tiwwura. Ad yewhem, ad yuɣal ad d-yas akken isemmeḥ-iyi. Tfehmeḍ? C'est-à-dire, nekkini zdaxel uqerru, yesɛa anwa i izemren ad yi-irgem, neɣ ad ikkes sser fell-i, neɣ acu. Kra akka Rebbi qqaren-ak, ur ttaǧǧaɣ ara lmesxera ad yerr ddunit-iw d taberkant. D acu keččini bac akkenni ad zeɛfeɣ? D acu keččini bac akkenni je peux avoir une crise cardiaque, ad yeḥbes wul-iw? Llan wigad ttazeɛfen akka, ad yeḥbes wul-nsen. Ad d-yas, keččini ad tzeɛfeḍ, ad yeḥbes wul-ik. D acu keččini bac akken ad yeḥbes wul-iw? Donc, amek ad k-d-rreɣ? Oh, wellah ma ẓriɣ ara akka tzeɛfeḍ akka tagi. Semmeḥ-iyi, ma llan i k-yesxeṣren, semmeḥ-iyi. Voilà. Bɣiɣ ad d-nmeslay ɣef la simplicité. Ass-agi nekkni nous sommes simples neɣ ala? Non, on n'est pas simple. Ayɣer? Axaṭer nessemɣar iman-nneɣ. Oh, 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 oh. Nebber tqacuct. Uɣal-d ar tmurt, ay argaz lɛali, uɣal-d ar tmurt, uɣal-d ar tmurt. Ça veut dire l'importance de la simplicité di tudert n bnadem. Amek, j'ai pas compris. Mais la simplicité, d acu azal, la simplicité. D acu? Di bnadem, azal, ma yella bnadem yili simple. D acu d azal-is i tudert-is, amek ay yili? D'abord, yessemɣar ara iman-is. Ensuite, yettmuddu leqder i lɛibad ukud yettemlili. Ma yella d aqrur aṭuṭaḥ, ay ileḥḥun i leḥfa, ad s-imudd leqder-is. Ma yella d ameksa, ad s-imudd leqder-is. Ma yella d le directeur général, ad s-imudd leqder-is. Ma yella le président de la République, ad s-imudd leqder-is. Kif kif-iten akk. C'est-à-dire, ameksa yesɛa azal ɣur-s. Ur t-yif ara le président. Ayɣer? Axaṭer Sidi Ṛebbi atan deg wul-is. Sidi Ṛebbi atan deg wul umeksa. Atan deg wul le président. Kif kif-aneɣ akk. C'est comme qqaren la simplicité. Alors, bac kan ad tiliḍ meqqreḍ, ilaq ad tefkeḍ leqder i yimeẓyanen. Wigi akken qqaren meqqar, Allah ibarek, Allah ibarek, yeɣra, yefhem. Axaṭer yettmuddu leqder i wiyaḍ, i wigad ur yeɣrin ara, i wigad ur yessinen ara. Un docteur d'État, d acu-t le docteur d'État? Ma ihedder akked umeksa, ameksa-nni ad ak-d-ixdem akka. Ad ak-yini, Allah ibarek, Allah ibarek, ass-agi fehmeɣ. Amek akka tfehmeḍ akka? Ihi lukan ad teẓreḍ amek i yi-d-ihder wergaz-inna yesɛan le doctorat. Ifka-yi yiwet lqima, icebbeɛ Rebbi, icebbeɛ Rebbi d nekk i d le docteur. Ad tettwaliḍ abrid i wigad ur yessinen ara. Waki wi tesɛiḍ le doctorat. Ma yella tesɛiḍ le doctorat bac akken ad s-tiniḍ umeksa, d acu keččini susem, nekk ɣriɣ acu ur teɣriḍ ara. Anda yella le doctorat-agi gar-ak Rebbi? Ifka-yak Rebbi lefhama bac akken ad tɛawneḍ wigad ur yessinen ara, ad sen-twariḍ abrid. Ih, neɣ ma ulac umi-tt lefhama-agi-inek. Ɛawen wiyaḍ. Skif-ik ameksa-nni irfed aqerru-s meskin. Yuɣal yefreḥ. Ak yeqqar ass-agi ddunit ur tbeddel. Ayɣer, ayɣer? Hedreɣ d wergaz-inna umi ssawalen docteur, ifka-yi yiwet lqima. Uɣaleɣ icebbeɛ Rebbi d nekkini, d nekki d amɛellem, d nekki d le docteur. Voilà. C'est ça, montrer le chemin aux autres. C'est ça la simplicité. La simplicité, tessneḍ, tessusumeḍ. Aramma usan-d ar ɣur-k ay d-inin hḍer-aneɣ-d. Imar-nni, ma nekk ad tt-tehḍer s leɛqel. C'est ça la simplicité. C'est tout savoir et donner l'impression de ne rien savoir. Acu i k-iqqar winna Socrate? Yenna-yak, il y a une seule chose que je connais, c'est que je ne connais rien. Socrate. Yenna-yak yiwet lḥaǧa i ssneɣ, c'est que sɛiɣ acu ssneɣ. D ayen ur tettamen lɛeqliya n bnadem. Ma ruḥ ad twaliḍ ccyux-nni di tuddar. Mkul taddart tesɛa lǧameɛ-is. Llan ccyux dinna. Ruḥ ad teqqimeḍ yid-sen, ad twaliḍ acu meqqaren la simplicité. Ad iqqim dinna, ad s-d-awin latay s nneɛneɛ. Aramma truḥeḍ kan ad s-tiniḍ sefhem-iyi-d akka, sefhem-iyi-d akka, sefhem-iyi-d akka. Imar-nni d ddheb ara d-iṣfan, d ddheb. Iles aẓidan. C'est ça qui est important. Mačči kan ɣ-yawin mi d-uddreḍ la gestion des conflits. Iɣeblan. Amek ad tefruḍ tamsalt di lxedma, neɣ tamsalt i taddart, akka d-nniḍ neɣ nessin amek ad tt-tefruḍ, neɣ deg uxxam, amek ad tefruḍ timsal? Amek ad tt-tqableḍ? Amek ad tt-tqableḍ? Amek ad tqableḍ le conflit-nni? Inat-agi, aɣbel-agi, amek ad tqableḍ? Ma yella tqubleḍ s wayen ilhan, ad ikkes. Ma yella tqubleḍ s wayen n diri, ad yuɣal multiplié par 10 neɣ multiplié par 100. Par exemple, tesɛiḍ un problème, tesɛiḍ taluft akked wergaz. Ad temlilem. Ad temlilem. La première chose, ma truḥeḍ ar ɣur-s, ilaq ad d-iban le sourire. Ah, lxir fell-ak ay argaz lɛali. Teṭṭfeḍ afus-is, tu le serres bien comme il faut, tqableḍ-t zdaxel n wallen. Merḥba yis-k. Ad s-tiniḍ, ay argaz lɛali, nesɛa un problème gar-aneɣ. Hḍer. Hḍer keččini d'abord. Ba, ba, ba. Ad ikumas ad ihedder, ad ihedder, ad ihedder, ad ihedder. Ad s-tefkeḍ lḥeqq. Xas ma yella ur yesɛi ara lḥeqq, ad s-tefkeḍ lḥeqq. Xaṭer d ayen yettḥewwis. Netta yusa-d ad innaɣ, kečč ad s-teqqareḍ tesɛiḍ lḥeqq. Netta yusa-d ad k-iwwet, kečč ad s-teqqareḍ rwaḥ ad kem-maceɣ. Haka. Bon, ǧǧet ad iḥḍer. Ǧǧet ad iḥḍer. Mara, mara, ḥess-as, ḥess-as seg wul-ik, ur ttḥessis ara s imeẓẓaɣ-ik. Ḥess-as s wul-ik. Xaṭer ad iḥuss. Ad iḥuss ma yella seg wul-ik ara s-tettḥessiseḍ neɣ seg imeẓẓaɣ-ik. C'est-à-dire lqima. C'est-à-dire, mačči d, yettalɛab ara, yettmesxir ara, yefka-yi lqima-iw, iban, yefka-yi-d ul-is. Hḍer. Ḥess-as, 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 ḥess-as. Ini-as umbeɛd, tesɛiḍ lḥeqq. Ma yella ulac uɣilif, eǧǧ-iyi ad hedṛeɣ ula d nekk. C'est-à-dire, est-ce que tu me donnes la permission de parler ? Obligé de dire oui. Et vous donnez votre point de vue. Netta d'abord. Netta d'abord. Son point de vue, netta d'abord. Umbeɛd nekk. Et ma tewweḍ akken, vous avez déjà gagné tous les deux. On appelle ça la synergie. Ça veut dire, mettons-nous d'accord pour être d'accord de manière agréable. Mais mettons-nous aussi d'accord pour ne pas être d'accord, mais toujours de manière agréable. Hḍer ay argaz lɛali, awal-ik d ameqqran. Pa, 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 pa. Ma yella nekk i iɣelḍen, semmeḥ-iyi. C'est ça. Asmuzget d leqder. Ilaq l'écoute. L'écoute. Et le respect. Le respect, les yeux, l'écoute du cœur. On écoute avec la troisième oreille. Tis tlata. Tin n wul. Xaṭer ad iḥuss, ad iḥuss. Leḥsab acu i fehmeɣ seg imeslayen si tazwara almi d tura, tudreḍ-d azal n 30 n tikwal ul. Le développement personnel yebna ɣef wul. Oui, yebna ɣef wul. Ayɣer? Axaṭer di ddunit, ma yella tebɣiḍ ad truḥeḍ ar s aqerru n lɛibad, ilaq d'abord ad truḥeḍ ar s ulawen-nsen. Ur k-qebblen ara deg uqerru-nsen, ma yella ur k-qbilen ara deg ulawen-nsen. Ça veut dire ul yettas-d qbel aqerru. Xaṭer lɣaci ur bɣin ara acu tesɛiḍ deg uqerru. Acu tesɛiḍ deg uqerru, sɛan-t akk. Ɣran akk. Xas ma yella ur t-sɛin ara, yella Google. Bɣan acu yellan deg wul-ik, xaṭer ayen yellan deg wul-ik, ḥaca kečč i t-yesɛan. Ur t-yesɛi ara ḥedd nniḍen. Yesɛan wi t-yesɛan, ḥaca kečč i t-yesɛan. Ad d-iban ma yella d ayen yelhan neɣ d ayen n diri. Kulci yebna ɣef wul. Kulci yebna ɣef wul. Qqaren-ak, anda yella wul, yella lḥubb, yella Sidi Ṛebbi. Tteddun akken di tlata. Anda yella lḥubb, yella Sidi Ṛebbi. Donc, ma yella tḥemmleḍ, ama saɛd-ik. Xaṭer aṭas i k-iqqaren, ah, xas ma yella tḥemmleḍ tameṭṭut-ik, ilaq ara sin ad ḥemmleɣ-kem. Diri. Ayɣer akka, amek akka? Sidi Ṛebbi, anda yella wul, yella lḥubb, yella Sidi Ṛebbi. Ça, ils vont ensemble. Amek i tezmireḍ ad s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik ḥemmleɣ-kem? Amek qqaren Leqbayel, nekkini ssneɣ, nekkini asmi lliɣ d ameẓyan, ttḥessiseɣ i xwali deg uxxam, ma ihḍer ɣef tmeṭṭut-is, s-yini, anda tella tura tinna? Anda tella akka? Tinna, ṛwaḥ. Netta daɣen tameṭṭut ma tehḍer ɣef urgaz, ikcem-d winna neɣ ur d-ikcim ara. Yečča winna neɣ ur yečči ara. D argaz-im a tameṭṭut, d argaz-im. Il faut créer, c'est-à-dire, lḥubb ma yella ulac-it zdaxel n uxxam, anda yili? Deg uxxam i yebda, ma mi qrar ad uɣalen ǧehden. Xaṭer ad ḥussen lḥubb-agi gar... Ad kkren di tayri. Exact, ad uɣalen ǧehden, ad uɣalen ad ttamnen deg iman-nsen. Ih, anɛam, ih. Amek ad thedreḍ i uqrar? Amek ad thedreḍ i uqrar? Ad d-tas yelli-k, par exemple, tesɛa 7 snin, 8 snin, ad k-tini, a baba, nekkini asmi ay imɣureɣ, bɣiɣ ad uɣaleɣ pilote. Alors, baba-s ad s-yini, Kem-iḥeccem Ṛebbi a taɣyult. Ruḥ ɣef iman-im. Tessineḍ ara même pas taruḍ isem-im, ay teqqareḍ, tuɣaleḍ akka. Argaz iheddren akka i yelli-s, ilaq ad t-rren ar lḥebs. Ayɣer? Xaṭer ixdem ayen n diri zdaxel uqerru n yelli-s. Mais imagine quelqu'un d'autre. Sinon, va nekkini, asmi imɣureɣ, voilà, pilote. Anɛam, ih, tesɛiḍ lḥeqq a yelli, a taɛzizt. Oh, ayɣer a ba? Axaṭer kemmini tḥerceḍ. Ifka-yam Sidi Ṛebbi lɛeqliya. Kemmini d yelli-s n tfamilt. Tettaɣeḍ awal i baba-m, tettaɣeḍ awal i yimawlan-im. Bien sûr, ad tuɣaleḍ pilote. Azekka-ina ma truḥ ar l'école, ad terfed akka afus-is, tacixet ad s-tini: oui, madame, asmi imɣureɣ ad uɣaleɣ pilote. C'est la confiance. Tacixet ad s-tini: amek akka, amek akka? Axaṭer ḥkiɣ-as i baba, yenna-yi-d: anɛam, ih. Yenna-yi-d: bien sûr ad tuɣaleḍ pilote. Yemma tenna-yi-d: bien sûr ad tuɣaleḍ pilote, a yelli. Yemma ma d-tehḍer, baba ma d-ihḍer, dayen. Am akken ihḍer-iyi Sidi Ṛebbi. Aql-iyi déjà deg uqerru pilote. C'est ce qu'on appelle mettre des graines de succès dans la tête de l'individu. C'est comme qqaren les graines de succès. Qqar iman-ik acu tḥekkuḍ i warraw-ik. Ayen i sen-tenniḍ ad yeqqim deg uqerru-nsen. Ma tenniḍ-as i mmi-k, abrid akka tettabaɛeḍ akka 16 n sas tkecmeḍ ɣer lḥebs, ben, 16 n sas ad tt-id-tafeḍ di lḥarac. Il faut faire attention comment on parle à ses enfants. Il faut planter de bonnes graines zdaxel iqerray, iqrar. Ad ilin akken. Mais il y a par exemple di tuddar. Nettruẓu tikwal. Voilà, di tuddar theddren ḥaca ɣef wayen n diri. Ḥaca ɣef lehmum. Iqerra-nni msakit. Ils sont obligés de récolter tout ça. Mais di taddart ma theddreḍ ḥaca ɣef wayen ilhan, ḥaca ɣef leqraya, ḥaca ɣef lehna, ḥaca ɣef ṣṣeḥḥa, ḥaca ɣef lferḥ, ad uɣalen iqerra-nni ad d-alin bien. Tura ma twaliḍ lɛebd, ma twaliḍ akka lɛebd, ilaq ad twaliḍ am lmalayek ay yetteddun ar lǧennet. Ilaq ara twaliḍ am cciṭan ara yetteddun ar tmes. Faut voir les choses de manière positive. Ad tafeḍ akka, twaliḍ akka lɛebd, wali-t am lmalayek ara yetteddun ar lǧennet. Voilà. Ma nxeddem les émissions, nettaf-d daɣen kra n temsal, imeɛḍar, les handicapés, ur nḥemmel ara nini ismawen-agi, neqqar-d wigad i la ixeddmen nnig tazmert-nsen. Llan kra teffren-ten deg yixxamen, ur ten-id-ttuffuɣen ara ɣer berra, axaṭer ugaden, ur ẓriɣ ara timetti neɣ acu. Ibaɣen tikwal ur asen-nettḥessis ara. Les handicapés. Alors, amek i ilaq ad nili yid-sen? Daɣen amek i ilaq ad sen-nesmuzget, akka d-tenniḍ am teqcict-agi, fenna-k bɣa teṭṭapilt, amek ad s-terreḍ, ad s-tefkeḍ la confiance i netta, ad yesɛu awal-is, ad ikemmel ar zdat tudert-ines? Tura ma yella dinna c'est un handicapé physique, yif-ik. Par exemple, aqrur, ixuṣ-as ufus. Mačči ɣer bnadem complet, mačči d aqrur. Bnadem akken. Llant sin les handicaps. Il y a l'handicap moral et l'handicap physique. L'handicap physique, c'est rien du tout. C'est une malformation, ilul-d akken, neɣ ixdem un accident, txuṣṣ-as lḥaǧa. Winna, il va compenser. Ça veut dire que ad tuɣal l'intelligence-is déjà multipliée par deux. Déjà, xaṭer txuṣṣ-as lḥaǧa, donc il y a compensation zdaxel uqerru-s, zdaxel bulis. Ad yuɣal yejhed, ad yuɣal d ayen ur tessamneḍ ara. Mais là, c'est un handicap. Donc, di berra, il a besoin de respect. Alors, wigad yesmesxiren yis-sen, d wigad-nni les handicapés moraux. Msakit akka teqqareḍ keččini? Tura ma yella yiwen ay yesmesxir ɣef un handicapé physique, ça veut dire ça, c'est un handicapé moral. Le problème d kečč, mačči d netta. Imagine, yiwen ay yesquder ad teḍseḍ fell-as. Ilaq ad k-ɛawen, ilaq ad k-nɛawen. Teḥwajeḍ lemɛawana. Yiwen d aderɣal ad teḍseḍ fell-as. D aɛeẓẓug ad teḍseḍ fell-as. Yesɛa kan, yesɛa iḍarren ad teḍseḍ fell-as. Netta, il est handicapé physique, c'est rien du tout. Keččini, tu es handicapé moral. Qqar-ak, tu es handicapé. C'est-à-dire, keččini, la matière grise-ik, elle est brouillée, elle est noire. Netta, sa matière grise, elle est blanche, elle ressemble à celle de l'ange. Elle est créative. D'ailleurs, il y a une petite histoire qui s'est passée aux États-Unis. Il y avait un, yella yiwen dinna, yesɛa tamurt. Yesɛa tamurt. Yettawi-d, inna-t, yesɛa ccɣel tiɣeṭṭen. Tiɣeṭṭen, akka, tiɣeṭṭen, bon, yeznuzu akeffay-nsent, akka, mais ur yenǧiḥ ara. Ur yenǧiḥ ara. Avait des problèmes. Tikkelt, il a eu un accident. Yuɣal paralysé. Paralysé physiquement, yezmer ad iḥerrek. Ḥaca aqerru-s kan, yeqqim akka. Et il a eu une idée, c'est-à-dire, le corps-is ur ileḥḥu ara, mais aqerru-s ileḥḥu. Ça veut dire, lefhama-is tuɣal multiplié par 10. Axaṭer, physiquement, il était handicapé. Il a imaginé des choses. Ok, ça s'est passé en Amérique. C'est Seelow Sausages, ça s'appelle. Il a imaginé, yessawel-asen i warraw-nsen, i warraw-is, tameṭṭut-is et tout ça. Yenna-yas sya ar zdat, irkul a tiɣeṭṭen-nni, ad tent-tezlum, ad txedmem les saucisses tiṭuṭaḥin. Les saucisses tiṭuṭaḥin, ad truḥem ad tent-tawim à les restaurants, à les magasins. Et vous allez les appeler les petites saucisses de Seelow. Xedmen akken, ihi, trefhen. Uɣen ad sɛun aṭas n lmal, xedmen akken, trefhen. Tura, ils sont connus aux États-Unis. Vous faites the Seelow sausages, the small Seelow, S-I-L-O sausages. Donc, il est condamné physiquement, mais deg uqerru-s, tout marche. C'est ça qui est incroyable. Donc, un handicapé meskin, il faut l'aider. Amek akka telseḍ akka ɣef l'handicapé? Llan kra msakit daki, les autistes-nni daɣen. Ilaq ad ten-tɛawneḍ wigad-nni. Ma yella tɛawneḍ wigad-nni, Sidi Rebbi ad k-ildi akk tiwwura. Ad k-ildi akk tiwwura. Un geste kan akka, ça suffit. Wigad-nni qui ont besoin d'être aidés. Donc, il n'y a pas d'handicapé physique. Les handicapés physiques n'existent que dans les yeux des handicapés moraux. Gerrez. Voilà. Llant tyemmatin sɛant arraw-nsent di lḥebs, keččini thedreḍ aṭas ɣef yemma-s. Ma nsel d acu i d-teqqareḍ, nekkini xedmeɣ des recherches qbel acḥal-agi kan ttṛaǧuɣ. Walaɣ belli tebniḍ imeslayen-ik, tebniḍ acu d-teqqareḍ ɣef taddart tanaṣlit, ɣef tyemmat. Ulac la conférence ur sliɣ ara, ur d-teddireḍ ara awal n tyemmat. Tefkiḍ azal i tmeṭṭut d tyemmat. I daɣen ulac la conférence, ayen i sliɣ, neɣ d acu d-tmeslayeḍ, ur d-teddireḍ ara taddart, le village, la source. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Uqbel ad d-uɣaleɣ s annect-agi, bɣiɣ ad negzeɣ. Ass-agi llant tyemmatin arraw-nsent di lḥebs. Tayemmat tettwali mmi-s ur yeḍlim ara. Ilaq ad d-yuɣal ɣur-s. Tayemmat teḥzen, tettru. Ussan-is uɣalen beṭlen. Acu ara tiniḍ ass-agi i tyemmat-nni? Ṣṣber, ṣṣber. A tameṭṭut, a yelli-s n tfamilt, ṣṣber. Ma yella akka teqqareḍ akka, yesɛa acu i yexdem, ad d-yuɣal ar ɣur-m. Ma yella d acu i yexdem, ad d-yuɣal quand même ar ɣur-m. Ṣṣber kan. Acu ad txedmeḍ? Ad truḥeḍ ad teddmeḍ taqabact, ad truḥeḍ ar lḥebs ad tt-id-tessufɣeḍ? Ur tezmireḍ ara. Ḥaca ṣṣber. Ruḥ wali-t-id, ruḥ wali-d mmi-m di lḥebs, ad kem-ǧǧen, ad kem-ǧǧen. Sin d a mmi ttugad ara, aql-aɣ akk da. Ma yella yexdem ayen n diri, ilaq ad ixelleṣ. C'est tout à fait normal. Ma yella yesɛa acu i yexdem, xas ma yella yeqqim akken di lḥebs pendant un moment, asmi ad d-iffeɣ, Sidi Ṛebbi ad s-yeldi tiwwura. Xaṭer d lbaṭel. Ṣṣfer kan, ḥaca ṣṣfer i yellan. Yenna-t-nni, la souffrance-nni, ilaq ad s-tiniḍ ɛeslama-yem, ɛeslama-yem. Ad teṭṭfeḍ akka gar ifassen-im. Ad s-tiniḍ ɛeslama-yem. Mi atan di lḥebs, aql-iyi ad ttruɣ, d lhemm, mi ɛeslama-k a lhemm. Ɛeslama-k a lhemm. Ɛeslama-k a lhemm. A lhemm, ih. Ma tenniḍ-as ɛeslama-k a lhemm, yesɛa acu i yezmer ad k-yexdem. Ma yella tebɣiḍ ad tennaɣeḍ yid-s, ad k-yerwi. Ad k-yerwi, ad k-yerwi. Ɛeslama-k a lhemm. Aql-aɣ daki nella, Sidi Ṛebbi yid-neɣ i yella. Ma yella mmi i k-yessexṣar, ilaq ad ixelleṣ. Mi aql-aɣ daki, ad t-nɛawen. Ma yella yessexṣar ara, ḥaca ffeɣ ara d-iffeɣ. D aya. Ṣṣber. D aya kan. Acu txedmeḍ? Truḥ ad tennaɣeḍ. Truḥ ad tennaɣeḍ, ad k-nɣen. Xaṭer d ddewla. Aṭas i k-iqqaren diri-s ddewla. Aba, beddel-itt. Ur nezmir ara ad s-nbeddel. Arǧu s leɛqel-ik. S leɛqel. S leɛqel. Kullec s leɛqel i ixeddem. S leɛqel kan. Kullec s leɛqel kan. D aya kan. D aya kan. Par exemple, nekkni, waqila en 2021, deg winat, des forts nationales, il y avait les feux. Les feux. Incendie, oui. C'est horrible. C'est horrible. Ur neẓri ara ansi d-kkan. Ur neẓri ara d anwa i iceɛlen times-agi. On n'a pas de preuves. Ulac les preuves. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen d kečč i tt-iceɛlen. Wari-d belli nekk i tt-iceɛlen. Fehmeḍ neɣ tfehmeḍ? Ilaq leɛqel. Ilaq leɛqel. Xaṭer déjà times-nni d lhemm ameqqran. Donc gar-aneɣ ilaq ad nemsefham. Ilaq d'abord on va la combattre, ad nemɛawan s leɛqel akken xedmen dagi di Lezzayer. Wehmeɣ nekkini walaɣ ikumya-nni ay yettruḥun ar Fort National, inna-hen irkul, une solidarité incroyable. Tura llan kra leɛbad ad k-inin sekkren-d times exprès. Tesɛiḍ les preuves? Ma llant les preuves, wigad-agi ad ruḥen ar lḥebs. Mi aqcic-nni meskin yemmuten bêtement, aṭas i yemmuten, mačči ḥaca winna, aṭas i yemmuten des forts nationales, un peu partout. Donc, Sidi Ṛebbi ɛzizen, anda nessexṣar, wari-aneɣ abrid ilhan. Ilaq ad nemsefham. Yiwen ad k-yini d waki i d-isekkren times. Ṭṭef-it-id, cidd-it, awi-t ar lḥukuma. Akka i xeddmen medden. Xaṭer ma yella weɛreɣ yid-s, ça veut dire que deg wul-iw ḥaca lehmum i yellan. Ilaq ad tfehmeḍ. Ilaq ad truḥeḍ, si tu veux, ad truḥeḍ ar Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi acu i ixeddem? Ḥaca ssmaḥ i yekkes ssmaḥ. Yella wasmi tesliḍ, yella wasmi yeẓra Sidi Ṛebbi yers-d, ad k-yini keččini diri-k, neɣ keččini, ḥaca ssmaḥ. Mais la question tagi bɣiɣ ad tewwiḍ ɣas abrid nniḍen. Ma yella ad d-iɣli fell-ak lhemm d ṭṭlam, amek ad teṭṭfeḍ iman-ik di lhemm d ṭṭlam? Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi. Ɛawen-iyi a Sidi Ṛebbi, ɛawen-iyi a Sidi Ṛebbi. Kullec gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi, kullec gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi. Ur ttuggadeɣ ara, puisque aql-ak yid-i a Sidi Ṛebbi. Ad xedmeɣ ayen umi zemreɣ. Ass-a tamɣart dagi ur zmireɣ ara ad tt-ɛawneɣ. Ata uqrur dagi ur zmireɣ ara ad t-ɛawneɣ. Mi iɣli-d fell-ak ṭṭlam, cinq terriḍ d ajajiḥ. Amek ad teṭṭfeḍ iman-ik? Ṭṭef iman-ik, ṭṭlam yeɣli-d fell-ak, taftilt n wul-ik tecɛel. Taftilt n Sidi Ṛebbi tecɛel deg wul-ik. Lḥu akken ar zdat. S leɛqel. D ayagi mu yezmer bnadem, acu ad txedmeḍ? I wacu tebniḍ kulci ɣef taddart akked tmeṭṭut, tayemmat, di les conférences-inek? Ayɣer? Axaṭer d win i d lsas. D win i d lsas. Ih, ma yella ur tefkiḍ ara lqima i yemma-k, d acu keččini? Tu ne vaux rien du tout. Tu ne vaux rien du tout. Lsas, d win i d lsas. Ansi d-yettekk lǧehd-agi? Ayɣer i k-d-heddreɣ seg wul-iw? D yemma. D taddart-iw. D les racines-iw. Nekk ad k-d-heddreɣ seg wul-iw. Zemreɣ ad kkseɣ ul-iw dagi, ad t-serseɣ ɣef ṭṭabla-agi, fell-ak, deg wugay-agi, ad ɣ-d-ittḥessisen akka. Lukan ad d-inin, est-ce que tzemreḍ ad d-tekkseḍ ul-ik, ad t-tesserseḍ di ṭṭabla-agi i nekkni, ad t-id-kkseɣ. Ɣef wannect-agi ttḥessisen lɛibad. Lɛibad ttḥessisen i wulawen, ur ttḥessisen ara i les démagogues. Ini-d acu yellan deg wul-ik. Hata. Waki yessexṣar, semḥ-as. Waki yessexṣar, ɛawen-it. Illa deg waki di Lqur'an, acu d-qqaren di Lqur'an? Qqaren-ak, ma yella yiwen yeskiddeb, ma yella yiwen yuker, ma yella yiwen yexdeɛ, ṣṣer-it. Ṣṣer-it. C'est-à-dire, il faut pas le, ṣṣer-it. Ad yuɣal ad ifhem iman-is. Il y a une autre petite histoire, si vous permettez, monsieur. Nek, Rasoul, Rasoul, Rasoul. À l'époque, il faisait sa sieste, il faisait, ḥma lḥal aṭas zik. Ttqeggil. Tuɣ di Lmekka, iggan akka ɣef 12. Ixeddem, yettqeggil. Voilà, voilà, yettqeggil, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imir-nni, l'époque-nni xeddmen akka s winna s ubernus-nsen amellal. Ɣer xaṭer abernus amellal, il repousse la chaleur. Alors, Rasul yettqeggil akka dinna, pendant une heure, mi d-yuki, iwala belli yella umcic, yettqeggil ula netta, mais ɣef ubernus-is. D acu i yexdem Rasul? Ikkes abernus-nni-ines s leɛqel. Ayɣer? Akken ur s-dérange ara amcic-nni. Amek, amek, amek? Acu i yexdem Rasul? Ikkes abernus-is s leɛqel. Ayɣer? Akken ur s-dérange ara amcic-nni. Yeǧǧa abernus-is dinna, yeffeɣ. Akken amcic-nni ad ikemmel tranquillement la sieste-is. Voilà. Ul, leɛqel. Ma yella ur iruḥen ara, ur iruḥ ara lxir, Ccix Muḥend Ulḥusin, seqsan-t, yenna-yas: "Anwa i d aɛdaw-ik?" Yenna-yas: "Aɛdaw-iw d leɛqel-iw. Ugadeɣ asmi ara t-ḥwaǧeɣ ur t-ttafeɣ ara." Ba, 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 ba. Daɣen Ayt Mangellat yesɛa yiwet leɣna amack-itt. Ǧǧet-iyi nekk d ṛṛay-iw. Mazal ur ssukkseɣ. Ḥesses Ayt Mangellat, c'est le développement personnel, Ayt Mangellat. C'est le développement personnel. Iqqar-ak, ǧǧet-iyi nekk d ṛṛay-iw. Pour le moment, jamais succès. Et c'est ça. C'est quand tu as des pensées positives qui habitent ton esprit tout le temps. Ǧǧet-iyi nekk d yiman-iw. Qqar-ak ḥaca ayen yelhan. Ih, ih, anɛam, ih. Ǧǧet-iyi nekk d ṛṛay-iw. Mazal ur ssukkseɣ. Ça veut dire qu'il prend les bonnes décisions basées sur des pensées justes, vraies, constructives et nobles. C'est pour ça il a enrichi, mačči kan la Kabylie, il a enrichi l'Algérie, l'Afrique et le monde à travers des chansons i yesɛan lmeɛna, des chansons. I d-yekkan seg udrar. I d-yekkan seg udrar. Ayen yesɛa irkel seg udrar i d-yekkan. Donc c'est ça qui est incroyable, c'est ça la richesse. C'est pour vous dire que la richesse nneɣ, la richesse qui nous appartient, la richesse idurar, elle est illimitée. Mazal-ik tettagmeḍ-d seg udrar? Pardon? Tettagmeḍ-d seg udrar? Ah, bah oui. Mazal tettawiḍ-d tiktiwin izidi seg udrar? Oui, monsieur. Anɛam, ih. Anɛam, ih. Xedmeɣ des posts sur Facebook, LinkedIn, seg udrar. D adrar i n-t-id-yesmuten. Ma ruḥeɣ akka ar tmurt, ad qqimeɣ akka dinna, il y a une inspiration, voilà. Ma leɣna Lewnis Ayt Mangellat, c'est l'inspiration, c'est ça. L'inspiration-nni ma tiliḍ bien, aql-ak akk Sidi Rebbi. Tini ma qqaren l'inspiration, l'intuition, le divin, le divin, l'intuitif. C'est ça, ça va vers Dieu. Acu ak d-ixeddem zdaxel uqerruy. Tanemmirt tameqqrant, terziḍ akk i tmurt, txedmeḍ les conférences i tmurt, ad d-nesmekti kan di Bgayet, txedmeḍ aṭas i Bgayet. Txedmeḍ di tesdawit n Tizi Uzzu, tella di Kanada ussan-agi, di Montréal, tella di Montréal. Melmi? Alors, Montréal, ad ruḥeɣ le 8 aki. Donc, ça va être une petite conférence pour une société canadienne, donc c'est un honneur pour moi. Et voilà, donc, balak avec, grâce à vous, je vais rencontrer les Leqbayel dinna. Voilà, Leqbayel dinna. Et daɣen, ya temsalt daɣen, ad nesmekti keččini daɣen txedmeḍ akka des entreprises, voilà. Tikwaniyin, akka thedreḍ yes-sen, les associations, c'est ça. Tuddar et tout ça. Donc, di tmurt n Leqbayel, en Algérie en général, je multiplie les interventions. À chaque fois, c'est un honneur pour moi de, lferḥ ameqqran ma truḥeḍ akka Sin ar tuddar, txedmeḍ des conférences dinna. Faut voir comment ils nous accueillent, faut voir, c'est s leḥmada. Seg wul. Mais d win i ṣṣeḥ, d win i ṣṣeḥ, d win i ṣṣeḥ. Ad nesmi kan aṭas i turiḍ daɣen, aṭas les contributions scientifiques i txedmeḍ, aṭas i turiḍ, zemren ad k-afen Google Scholar, par exemple, ugad ixedmen les recherches, Google Scholar, ad tafem Docteur Racid Ameqqran, YouTube yella, et daɣen il y a l'ouvrage, tura i d-twalam Waḥmed, netta i d-yesɛeddan aṭas n les ouvrages-ines, acu i yura sur le développement personnel, yella daɣen tasuqilt ar taɛrabt, daɣen ɣef yirden, la réussite, daɣen ɣef taɛrabt, tikkelt-agi daɣen tessufɣeḍ-d daɣen d acu i d lesrar bac bnadem ad yufrar, keččini tgerrzeḍ, telhiḍ, txedmeḍ d acu, irden daɣen bac ad yufrar yiwen s tefransist akk s taɛrabt, d imeslayen d awalen i yellan zdaxel. Merci beaucoup. I nefreḥ aṭas, nessaram mazal nagem, meɛna nekkni nettagem-d seg, il y a beaucoup de personnes nettwali ak tsawalem. Cakini, Dda Racid, nefreḥ aṭas mi d-terziḍ ɣur-neɣ, ça fait un an, aseggas ttnadiɣ kan ad k-nẓer, enfin nemlal-ik, awal-ik n taggara. Merci beaucoup, c'est un honneur. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci de m'avoir reçu. Ass-agi, je me suis enrichi. Voilà, ass-agi d amilliardaire. Grâce à vous. Merci beaucoup. Walagi milliardaire. Tenniḍ amilliardaire, mačči d idrimen. Milliardaire s yidul, ad tḥebbiḍ yemma-k, sidi. Milliardaire deg wul-ik. Deg wul-ik. Ma yella ḥaca lǧiban-ik i yeččuren, ilaq-ak, teḥwaǧeḍ lemɛawna. Ilaq ad yeččur uqerru-k, ad yeččur wul-ik, d ayen yelhan. D acu-tt, ma tnejḥeḍ di ddunit-agi, d acu-t? Ilaq d'abord ad tesɛuḍ lehna. Lehna. Ensuite, ṣṣeḥḥa. Tazmert. Ensuite, lḥubb. Tayri. Aywa. Ensuite, ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa yelhan i wiyaḍ. Le partage. Le partage, ad txedmeḍ lḥaǧa yelhan. Azuzzer. Ad teẓẓuḍ. Akka txeddmem akka kenwi. Ad txedmem ayen yelhan i wiyaḍ. C'est ça. Le cinquième point, ilaq ad tuɣaleḍ telhiḍ zdaxel bac akka ddunit-ik ad tuɣal telha. Et puis en dernière position, numéro 6, idrimen, mi ciṭṭaḥ kan. Xaṭer ma la tesɛiḍ xilla, nihnak. Et voilà. Et ma ur tesɛiḍ ara lehna deg ṣṣeḥḥa, umumi les milliards, les milliards n lǧib, umumi-ten. Voilà. Tma d-nini, je suis milliardaire malgré la poche-inu texla. Malgré le vide, mais je suis un milliardaire. Ma yella xaṭer ṣṣeḥḥa deg wul-ik, Sidi Ṛebbi. Ma yella ṣṣeḥḥa deg wul-ik, Sidi Ṛebbi atan yid-k. Ma yella ur tṣeḥḥaḍ ara deg wul-ik, cciṭan i yellan yid-k. C'est simple. Si tout est bien ici, tout sera bien là-bas. D ayagi i yuɣalen idrimen dinna ad d-yasen ar ɣur-k. Xaṭer d argaz, d yelli-s n tfamilt. Yiwwas yiwen qqaren-as Banu. Banu-agi yesɛa lmal i taddart, ikess lmal. Llan kra i taddart, ṣṣbeḥ meddi heddren fell-as. Yeẓra, qqaren-as atan lmal-ik iɛedda da, iɛedda da, iɛedda da. Netta yettidir tudert-ines. Iɛedda yiwwas i tejmaɛt, yenna-yasen: ma Banu, lmal-is ksan-t, deg yiḍ yeṭṭes ihenna. Ma win yebɣan ad ihḍer, ad ihḍer. Ah, bravo, c'est très fort ça. Bravo, bravo. Voilà. Ok, je vais la retenir. Tanemmirt a Dda Racid mi d-terniḍ. Merci beaucoup. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i umeddakel-nneɣ Ḥmed Nafaɛ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D netta i d-yessufɣen timlilit n wass-agi am yal ass, agi newwi-awen-d Docteur Racid Ameqqran, nessaram mazal ad d-yas wass ad nemlil, ad nesqerdec i livri-nnes atan dagi llant di tmurt, ad tt-nzunt dagi i tmurt, win yebɣan ad d-yaɣ, tizrigin Smart Tech, akka? Smart Tech Consulting. Di tizrigin dagi. Ttnuzunt dagi. Ça existe di Jumia, Jumia, ttnuzun, neɣ di les librairies. Llant les librairies. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen. Ça va, win yebɣan ad k-d-yessiwel ar taddart, amek les contacts, avec Facebook, Facebook, neɣ, voilà, neɣ il y a mes coordonnées dinna. Dagi, winna dagi, dagi. Voilà, à la fin-nni dinna, vous les avez. Dagi, ma bɣan ad ssiwlen, c'est avec plaisir. Voilà, il a www. Wagi, naf-agi l'email. Voilà, l'email, ata dagi, dinna, vous le voyez. R, Ahmed, R dot point ameqqran arobase Smartech Consulting. Attaché, voilà. Attaché point com. Voilà. Voilà. Et win yebɣan ad inadi la page Facebook-ines, akkenni. Vous pouvez faire une photo, hein, normalement. Tura ad tt-id-nexdem tura, sagi ad tt-id-xedmeɣ dahi srid. Ok. Voilà. Akka tettwalim ihi, ḍarc da takebbanit-agi, amek msayar cwiya takebbanit-agi? Takebbanit-agi, nekk a Dda Racid, amek? Pardon? Takebbanit-agi. L'entreprise-agi-inek, Ah, Smart Tech Consulting, États-Unis. Voilà. Di Marikan i tetteddu? Di Marikan. C'est pour les entreprises, kullec? C'est une entreprise de développement personnel, de formation, de... Donc, il y a toutes les coordonnées dinna, ma yella kra ḥwaǧen. Atan tura ad tent-id-sɛeddiɣ srid ar dahi, tura ad d-ɛeddint. Voilà. S'ils veulent des informations sur les formations, tura ad tent-id-sɛeddiɣ syagi. Ad k-id-smektiɣ ihi, Mass Docteur Racid Ameqqran, netta daɣen la yettidiren di Marikan, am yal tikkelt yettas-d ar dagi, ixeddem isaragen i ilaqen dagi di tmurt, ad k-yettmeslay-d ɣef ugemmi, amek ad s-nerniḍ iman-ik, d acu, amek ad tekkseḍ iɣeblan-ik, zeɛma tban-d akken i iwata lḥal, ar dahi, normalement tban-d. Attan ihi. Voilà. Tban-d ar dahi. Voilà. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen, nebɣa akken ad nesnerni ɣer zdat, nebɣa ad nekkes iɣeblan-nneɣ, nebɣa ad necmummeḥ, nebɣa ad yettwakkes, ulac ad yettwakkes wayen diri, ɣas llan wuguren, ilaq ad nqabel uguren s ucmummeḥ, ur ilaq ara ad nagad, ur ilaq ara ad nuɣal ar deffir, aql-aɣ da, nezmer ad nqabel akk timsal, yiwwas ad d-tban tidet. Ar timlilit.